M'a kuminsá beisbòl ku 2 aña i mei pa e team di Stars. Bo a keda hunga pa Stars semper desde ku bo a drenta? Te awor ainda mi ta na Stars. Na mi skol, Norberto Maduro a el a bisa mi ruman pa bai hunga beisbòl, anto m'a sigui di mi ruman, anto m'a bai hunga kuné. Mi tata ta hunga beisbòl antes, pero ora el a stòp, el a kuminsá hiba mi vèlt kuné. Promé team tabata Grasshoppers, pero nan a kuminsá. Tres bia m'a kai den selekshon, anto m'a bai afó hunga pa Aruba dos bia. Mi sinti bon, nos a hasi tur ku bon pa nos sali kampeon. Esun mas duru tabata Kòrsou pa bou, si tabata duru. San Domingo final, si tabata basta duru tambe. Hopi kontentu dor mi a traha mi bèst pa yega asina leu ku ta awor. Nos ta hopi bon, anto e team tambe ta bon, nos tin talento. Mi ta train mi mes bateo ku net, tee i en bala, mi ta train picheo, mi ta train mi motion di picheo, filamento, ke kos. E ta mustra fásil, pero despues di tempu e ta bira kada bia mas difísil. Ya, si traha duru, bo ta yega unda bo ke yega. Kiko beisbòl a siña bo? Beisbòl a siña mi? Beisbòl a siña mi pa compete mi mes, pusha mi mes te na último i sí.